teman-teman semuanya, selamat datang di Momocha Drawing. Sebelum menggambar, aku mau mengajak teman-teman untuk subscribe terlebih dahulu dan nyalakan lonceng agar tidak ketinggalan video terbaru lainnya. Pada kesempatan kali ini kita akan menggambar air terjun ya. Air terjunnya simetris nih teman-teman. Jadi nanti air terjunnya ada di tengah-tengah. Seperti biasa aku menggambar menggunakan spidol hitam dan kertas A4, juga crayon Faber-Castell yang 60. Nanti di bagian mewarnai aku juga menyertakan nama warnanya di sudut kanan bawah ya. Yang nggak pakai crayon ini boleh banget dipakai aja crayonnya yang di rumah ya. Dicari warna yang mirip-mirip aja nih. Aku menggambarnya pelan-pelan nih teman-teman agar mudah mengikuti. Masih terlalu cepat, boleh di pause ya. Jadi cara gambarnya sambil sesekali di pause videonya. Nah, daripada berpanjang lebar lagi, aku melanjut menggambar ya.
Oke deh, terima kasih sudah menggambar bareng Momocha. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye semuanya.